Permisi Mbak. Ya, selamat sore Mbak. Perkenalkan, nama saya Zulfa Sapitri. Saya apoteker yang bekerja pada hari ini. Bisa dibantu Mbak? Iya Mbak, saya ingin mencari obat untuk demam. Kalau boleh tahu untuk siapa ya Mbak obatnya? Untuk saya sendiri Mbak. Gejalanya apa saja Mbak yang Mbak alami? Seperti pusing, batuk berdahak, sama panas demam Mbak. Sudah berapa lama Mbak gejala yang Mbak alami? Sekitar 5 hari Mbak. Apakah Mbak sudah minum obat? Belum Mbak. Oh, gejala yang Mbak alami itu bukan ada apa ya Mbak? Mungkin karena kemarin saya kehujanan Mbak. Oh begitu. Kalau boleh tahu, apakah Mbak sedang dalam keadaan hamil atau menyusui? Tidak Mbak. Oh, sebentar Mbak sampaikan dulu obatnya. Iya silahkan. Ini Mbak obatnya. Apakah Mbak ada lagi obat? Tidak ada Mbak. Oh, ini Mbak saya resepkan. Kalau yang ini bertamol untuk paracetamol untuk penurun panas. Misalnya kalau panas Mbak sudah turun, dengan lagi Mbak obatnya. Iya, Ini diminum 3 kali sehari sudah makan. Kalau yang ini obat sirup Siladex. Ini obat untuk batuk dan pilek. Misalnya kalau Mbak sedang mengendarai mobil atau motor, jangan minum Mbak obatnya karena efeknya mengantuk. Ini diminum 3 kali sehari sebanyak 10 ml atau 2 takar. Iya Mbak. Mohon maaf Mbak, apakah saya ingin kembali yang telah saya jelaskan? Iya Mbak, bisa. Kalau yang ini sebagai paracetamol untuk penurun panas diminum 3 kali sehari sesudah makan ya Mbak. Kalau yang ini sirup diminum 3 kali sehari sebanyak 2 sendok makan setelah makan ya Mbak. Iya Mbak, betul. Sebentar ya Mbak, saya minum dulu obatnya. Iya Mbak. Ini Mbak obatnya. Saya sarankan kalau sudah minum obat ini Mbak harus istirahat cukup dan makan minum putih ya Mbak. Oh iya Mbak. Ini Mbak obatnya harganya 20.000. Baik Mbak. Ini ya Mbak. Pas ya Mbak. Terima kasih Mbak, semoga cepat sembuh. Ya terima kasih Mbak. Ya.